Tere taas, head inimesed. No nii, nüüd on mingisugune elementaarne ajaühik möödas sellest esimesest teavitusest, et selle avatud galerii ümber on kuhjunud oi, kui palju musta energiat. Siis paras aeg teha vahekokkuvõtteid. Esimene oleks see, et ma olen väga tänulik neile 23 inimesele, kes on panustanud summades 2 eurot kuni 150 eurot sellele pangaarvele, mis on avalik nüüd avatud ateljee säilimiseks. Antud panus nende inimeste poolt moodustab kokku summa 1030 eurot. Ma hea meelega sooviks need inimesed üles lugeda ja neid personaalselt tänada, mida ma olen nagunii teinud. Ma olen teile kõigile, kes te olete selle ilusa liigutuse teinud ja selle ülekande sooritanud. Ma olen teile kõigile personaalselt saatnud tänuavalduse. Ma hea meelega avalikustaks teid, aga ma usun, et tagasihoidlike inimestena te võib-olla ei olegi sellest väga huvitatud. Igal juhul olgu te väga tänatud ja väga õnnistatud. Teie panus on arvestatav, aga paraku sellest ei piisa, et see kriis elimineerida, sest summa tervikuna, mis oleks vajalik, oleks ikkagi suurusjärgus kuskil 10 000 euro ulatuses, et siis oleks võimalik ruumide haldaja ehk Tallinna linnavalitsusega selle pealt alustada mingisugust arvestatavat debatti. Paraku on need asjad nagu on. Aga sõbrad, mul on töid väga palju ja see on mu ainukene kapital ja seda on piisavalt palju. Seda on kahtlematult kordades, kümnetes kordades rohkem kui see iseenesest suur, aga samas mitte mingisugune utoopiline summa, mis on siis praegu nii-öelda see võtmenumber, miks lõpeb see väike maailm siin, kus ma olen 14 aastat seda kõike loonud. Aga vaatame natukene neid töid. Võib-olla jääb sulle midagi silma. Ja nüüd vahetult pühade eelsel perioodil sa leiad selle otsuse valmiduse tulla ja nendeks jõuludeks omandada endale või kingituseks siit aies. 50 eurot on tänapäeval kunstiteose omandamiseks pehmelt öeldes naeruväärne summa. Samamoodi ka 100 eurot. Aga nendes summades 50, 100, 150, ja võib-olla veel mõnede sadade ümber saab see jutt olla. Selles summades sa leiad minu loomingust kindlasti midagi, mis jääb sind kinnitama aastateks.
jah, paraku on nende tööde eksponeerimine isegi üpris keeruline, sellepärast et lihtsalt ei ole lihtsalt realitis ruumi, kus neid esitada. Ja galeriide kui selliste kunsti edasimüüjate võrk on Eestis praegu väga keerulises olukorras. On olemas mingi niinimetatud elitaarkunst ja need elitaarkunsti poolsuletud galeriisi kahtlematult leidub Tallinnas. Aga see ei ole minu jaoks, see ei ole päris minu maailm. Ja need ei inspireeri mind. Kunagi viimased viimane niisugune nii-öelda galeriide vahendusel toimetamine jääb Eedla Ohakas oli üks niisugune vanema põlve galerist, kellega koostöös ja tema galeriides sai siis ennast nii-öelda müüdud, aga see oli aastaid tagasi ja oh my god, neid on tõesti väga palju. Ja kui palju neid on veel kastides ja tagumistes ruumides. No nüüd sa tahaksid kindlasti teada, no mida miski asi maksab, eks. No see töö on näiteks, see on müüdud, see on omaette story, see on deponeeritud siia mu galeriisse. No võtame siit mõne näite, eks. Võtame selle Taiase. No lihtsalt täitsa lampi. No 100 eurot. Ja see on sinu väiksemad tööd. No 50 eurot. Samamoodi 100. No ongi jääme, võt 50-100. No see töö on siin, ma näen 2001. aasta töö. Lihtsalt mul oleks teda nagu natukene kahju loobuda, see on ajastu 15 aastat tagasi. No tõesti sooviks minimaalselt 150. Siin omapärane töö. Võtame. Kui ma küsin 150, okei, ma annan 100. Ja nii edasi, ja nii edasi. Sest selline kord see olukord on. Selline ta kord on, et mul ei ole sellest mingit kasu, kui nad on mingil hetkel kõik lihtsalt kokku lapitud kuskile hoidlasse ja ise ma olen, jumal teab kus oma asjadega. Need on väga rohkesti. Omapärane versioon, jah. Need on tõesti. No heidame pilgu siia ka, mis on siis mu see elamise pool. Siin ka valitseb paras segadus. Ja selline mu elurütm kord on, kus on 2 ühes siis elamine ja siinsamas ma ka loon neid, eksponeerin. Avatud ateljee pidamise päevadel oli see nagu normaalne osa, seda tuntakse Lääne-Euroopas nagu eluviisi ekspositsioon, ühe kunstniku elamine ja pikki aastaid olid siin uksed lahti ja siinsamas, mis on mu kodu tegelikult, ta oli avatud kõigile. Ja sellist eluviisi ma elasin ja kuni siis paar aastat tagasi väga mitmete asjaolude tulemina
see muutus aina raskemaks, seepärast et siin majas elavad ka teised inimesed ja siia majja lisandus väga keerulise nii-öelda maailmatunnetusega inimesi ja pidavad kaebused siis Tallinna kesklinna valitsusse muutsid selle lihtsalt täitsa võimatuks. Siin on siis teine, siin on mingi kööki meenutav ruum ja siin on siis ka mulle suhteliselt tähtis koht, et ta küll meenutab nagu sandsõlme või ütleme vannituba, aga väga palju ma kasutan siin, sest ma kasutan oma töödes ka väga palju vett ja vee osalust ja väga tihti jõuan ma siis oma selle protsessiga jõuan siis siia välja ja sealt me näeme seda siis vana niisugust head märki, et kui esimeses vaatuses on püss seinal, mida see tähistab, eks ikka seda, et ühel hetkel ta pauku teeb. Et niisugune püss on meil siin ja seal üleval on siis, ma näen, seal on Eiti Polli, 99. aasta ja Eiti. Ja siin on üks minu juhtmõte, et siis tõesti reegel 62. Et võib siit välja lugeda siis seos. Niisugused rütmid. Siuksed rütmid valitsevad siis ühe kunstniku elamises. Ühe kunstniku elamises, kes on päris ahastuses, et see on mul käest ära minemas. Seal üleval ma siis magan, vaatame siin üles, voodi on hästi segi ja et korratuks ma olen üldse muutunud. Et eks see stress ja kõik sellega kaasnev on lihtsalt viinud selleni, et olengi korratu ja tuba on nagu segasuma suvile. Nii, ja veel ülevaade siis sellest maailmast. Sellisena nagu ta siis on. Ülevalt paistavad asjad ikka teistmoodi. Ülevalt paistavad asjad kõik lihtsamad ja täiesti võimalikud olevat. Sõber, ma ootan sind. Tule. Ja omanda mult üks maal. Ja soovita sõbrale ka. Siis ma tulen sellest kriisist välja ja minu jõulusoov täitub. Mulle jääb mu kodu ja ma ei pea kuskile tundmatusse suunduma. Ma tänan sind.